Država i narod nisu isto. Zaveštanje velikog župana srpskog Stefana Nemanje svom sinu Svetom Savi iz 12. veka. Država i narod nisu isto. Narod je stariji od države. On je stariji od svega. Narod je trajniji od države. Postoji prije države i ostaje poslije nje. Jedan narod može biti u više država i jedna država može imati više naroda. A sada, čuj me, čedo moje, dobro me čuj. Jedan narod, jedna država, to je moj naum bio i ostaje, a ja vam ga predajem u zavjet svima od sada pa do vijeka. Srbi još nemaju svoju državu, nego su se rasuli po drugim tuđim državama. Slaveni su svojim mnoštvom pritisli zemlju od sjevernih do južnih mora. Mogli su biti najveće carstvo na zemlji i najveći narod pod nebom, ali oni su bili i ostali još uvijek samo mnoštvo u tuđim državama. Svako se naše pleme bije da stvori svoju državu. Veliki slavenski narod rasitnio se u male narode i još manje državice. A mala država na svijetu je isto što i mala riba u moru i služi da je velika proguta. Šta su velike države nego velike ribe koje su se nagutale malih? Srbija je, čedo moje, bila premala država u ustima velike Vizantije. Uvek je virila iz utrobe velikih država. Čim nas je koja od tih grabljivica ispustila ili smo se sami iskoprcali, odmah nas je druga zgrabila. A najveća nam je nevolja bila što bi svako po svom brijegu i svako u svojoj dolini od svoga vlastelinstva hotio praviti svoje carstvo. I ja sam se, čedo moje, u sve to odlučio da stvorim državu svih Srba i stvorio sam je. Nisam stvorio ni kraljevstvo, ni carstvo, to vama ostavljam. Ima nas Srba dovoljno i za kraljevstvo i za carstvo. Ja sam stvorio veliku županiju pred kojom su se zaustavljala i uzmicala velika i mala carstva i kraljevstva. U mojoj državi ne može više svako selo sanjati da postane carevina. Sada, čedo moje, imamo svoju državicu, potvrđenu vlastitom silom i zlatopečatnim carskim i kraljevskim poveljama. Čuvajte je, širite i jačajte. Imate gdje da je širite, imate s kim da je jačate. Svuda oko vas u tuđim državama žive naši istokrvni, istojezični suplemenici. Nas Srba više je izvan države nego što nas je u našoj državi. To znači, čedo moje, da je ova moja država samo početak, načalo. To je kao kad počne porođaj pa se pomoli samo djetinja glavica. Čedo moje, pokrenu se i iskonski naponi i trudovi u ženi i pojavi se glavica pa dio po dio tijela. Tako se rađa čovjek. Rožda ecija čelovek. Pokrenu se iskonski nagoni mnogih naraštaja i plemena iste krvi i jezika i počne se okupljati u jednoj državi. Tako se rađa narod. Narod rožda ecija. Bliže se kraj, čedo moje, života mojega, a ja mogu objaviti najradosniju vijest. Rađa se veliko, čedo moje, Srbija. Rožda ecija Serbija. Ovo je zapis iz apokrif knjige Mileta Medića Zaveštanje velikog župana srpskog Stefana Nemanje svom sinu Svetom Savi.